Чӑваш Енре пӗрремӗш хут экологи энциклопедийӗ тухрӗ. Ӑна халӑхсен туслӑхӗн ҫуртӗнче пахаларӗҫ. Пысӑк пӗлтерӗшлӗ те пуян кӗнекене хаклакансен йышӗнче Алексей Енейкин корреспондент та пулчӗ. Чӑваш Ен экологие тимлӗх уйӑрас ӗҫре ҫӗршыв шайӗнче чылай ырӑ тӗслӗх кӑтартать. Уйрӑмах ҫут ҫанталӑка тасатса тавралӑха тирпейре тытассинче, ҫӳп-ҫапа суйласа тирпейлессинче тӑрӑшулӑхпа палӑрать. Ҫитӗнекен ӑрӑва экологи тӗлӗшпе воспитани парас ӗҫре сумлӑ кӗнекесем тухаҫҫӗ. Уйрӑмах Николай Дроздовпа Лев Кураков академиксем пӗрле кӑларнӑ вӗренӳ кӗнекисене палӑртмалла. Пур ӗҫре те пӑр ҫӗмӗрен карап пек малта пыракан Лев Пантелеймонович тӑрӑшнипех халӗ калама ҫук пуян энциклопеди кун ҫути курчӗ. Республикӑра экологи енчен нумай ӗҫ тӑваҫҫӗ. Но анчах та туманни те питӗ нумай. Туман ӗҫсем те курӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн экологи культурине сӳлӗ шая ҫӗклесе ҫамрӑксене шкултанах пӗлӳ парса ӗнсене халӑх пуянлӑхне ҫут ҫанталӑка упрама вӗрентни пӗрремӗш вырӑнта пулни вӑл ҫав тери кирлӗ япала. Кун пек энциклопеди халиччен Раҫҫейри пӗр регионта та кӑларман. Ӑна пухса хатӗрлес ӗҫре Чӑваш Енри аслӑ шкулсенче тӑрӑшакан сумлӑ профессорсемпе чылай ученӑй-преподаватель 2017-мӗш ҫултанпа вӑй хунӑ. Пӗтӗмпе 37 ҫын. Тӗп редакторӗ Федор Карягин. Кӗнекере экологи терминӗсемсӗр пуҫне республикӑри паллӑ вырӑнсем ҫинчен, экологсемпе ҫутҫанталӑка упрас ӗҫре тӑрӑшнӑ тата паян кун нумай вӑй хуракан ҫынсем пирки ҫырса кӑтартнӑ. Пӗтӗмпе вӗсем 2000 яхӑн. Кӗнекене кашнийӗн сӑнӳкерчӗкне кӗртнӗ. Вӑл шутра журналистсем те пур. Сӑмахран, пирӗн телерадиокомпанире тӑрӑшакан Валентина Алексеева. Ҫутҫанталӑка упрас тӗлӗшпе вӑл хатӗрленӗ ятарлӑ репортажсем ҫӗршыв шайӗнчи конкурсра та ҫӗнтернӗ. Пӗтӗмӗшле илсен, Чӑваш Енри экологи энциклопедийӗ вӗренӳ ӗҫӗнче усӑ курмалли паха пособи пулма тивӗҫ. Кун пек ӗҫе эпир халь тумасассӑн, паянах тумасассӑн, ыран кая юлатпӑр. Кая юлсассӑн пирӗн пурнӑҫ та йывӑрланать, экологи самани те улшӑнать. Пирӗн пурнӑҫ улшӑнать. Пирӗн кӗтмен ҫӗртен нушасем сиксе тухма пултараҫҫӗ. Ҫавна эпир халех куратпӑр тӗнчере мӗнле йывӑрлӑхсем, мӗнле чирсем, мӗнле нушасем. Вӗсем ахальтен тухман. Чӗрӗ планета пӗрлешӳ председателӗ Николай Дроздов академик ҫак кӗнеке кашни ҫыннӑн сӗтелӗ ҫинче пулмаллине калать. Биолог, химик, юрист е промышленноҫра тата ытти ҫӗрте ӗҫлекен специалистпа кашни пуҫлӑхӑн ку энциклопедипе паллашмаллах тет вӑл. Кӗнекере 600 ытла страница. Ӑна пухса хатӗрлекен Федор Карягин эколог энциклопеди тата та пуянрах пулма пултарнине каларӗ. Ҫитменлӗхӗсем те пур ҫавна та каласшӑн. Мӗн ҫырса хуни ҫак кӗнекерен пӗр виҫ хут ытларах. Ҫавӑнпа нумай-нумай чакармалла пулчӗ. Эп шутлап, вӑл малашне хамӑрӑн пурнӑҫа тасарах пурӑнма, ҫавӑн пек хамӑра хамӑр тирпейлӗрех тытма ҫав хальхи проблемӑсене, вӑл каяшсене мӗнле утилизаци тӑвасси пирки, унтан ҫутҫанталӑка ӗнтӗ пӗтӗмпе сыхласа хӑварасси пирки усӑллӑ пулӗ теп. Экологи энциклопедийӗ пӗр пин тиражпа кун ҫути курнӑ. Май килсен ӑна ҫитес вӑхӑтра тата та пуянрах туса анлӑрах кӑларма палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Эльвира Иванова, Виктор Степанов, Вадим Владимиров.